Nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa ũneeni wa ĩmwe kwa ĩmwe. Twĩna ataalamu kuma mũvĩanĩ wa FIDA, vala mekwĩthwa maitũelesya FIDA ĩthũkũmanaa na kyaũ, na nĩ mĩtalatala yĩkũ mekĩte nĩ kana kũĩkĩĩthya kana amwaitũ kana iveti nĩsyavikĩa na kwĩanĩwa. Nĩtawa Patricia Mũmbua Kombo. Nĩnamũthokya, nĩenda ũtũtavye wĩtawa ata na FIDA ĩminaa na kyaũ? Nĩtawa Barbara Kawira na nĩthũkũmĩaa FIDA ta Deputy Director. Naku? Nakwa nĩtawa Agnes Nzisa na nĩthũkũmaa na FIDA ta Senior Program Officer kwa ovisi ya Kisumu. Na yu nĩngwenda ũmũkũlya FIDA, ve mũndũ tũsyaĩĩsye ũtaĩwe ĩsyĩtwa ya FIDA, na twenda mamanye FIDA ĩmaanĩasya ata, na ĩthũkũmaa na wĩa wĩkũ, kana mũtethasya wĩa wĩkũ? FIDA ĩminĩte Federation of Women Lawyers, na nĩ vala vandũ kwĩthĩawa nĩvo tũkĩtaa ũsisya iveti, kwĩthĩwa iveti nĩsiũkwata ila twĩtaa rights, kwĩthĩwa iveti nĩsiũkwata syĩndũ ila maenda syĩthĩwe iveti sivo, nĩkwona kweli kĩla kyonthe kĩ nyũmba, kana kĩla kĩveti kĩũthũkũmĩa, kana kĩndũ ta twasye ĩngĩ mũũme wa kĩveti nĩwetwa, ũkethĩa kweli FIDA ĩthĩawa na wĩa wa kũ ensure kĩveti kĩu nĩkĩũkwata rights syakyo. Rights isu nĩ ta kĩtheka kĩla kyatiwa nĩ mũũme, kana ona mali ĩla ĩtiĩtwe nĩ mũũme. Na nĩtũnonie mũthenya mũna kũnaĩ ĩkoani kotinĩ, vala mũkwendekethya kana kwĩthĩwe na ketha mũndũ nĩwavikĩa na kũtiana maane mali katĩkatĩ nusu. Na ĩndĩ twasisya nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ ya kĩũmũnthĩ, ĩla nĩ ta Facebook, Twitter, nĩtwonie kana andũ nĩmeyumĩlisye mavikĩa na kwasya kana mo maikwĩtĩkĩlana na mũũngamo ũsu, nũndũ ũkethĩa andũ ala twasya ala metawa ma slay queens nĩmeũvikĩa na kũmantha mũndũ wĩ mali, na maimantha o kĩndũ nzeo, mavikĩe na kwasya, "Aiee, nĩtwa divorce, kũu nĩenda tũĩka atĩ, tũolane mali nusu kwa nusu," na wĩthĩa mũndũ eketha vala ũtavanda. Nĩkĩ mũũngamo ũũ nĩmwonie nĩ kana andũ mavikĩe na kũolana mali nusu kwa nusu? Nĩsĩ, nusu, kwĩna constitution ĩla twĩthĩwa nayo, ĩla ĩtũnenga, twasye sheria syonthe ila tũngamaa nasyo. Yasasya kuwa mũndũ mũka na mũndũũme me equal, monthe nĩ kĩndũ kĩmwe. Kwoou ona methĩwa na mali vamwe, melete kwĩthĩwa equal, alafu mainea kwekeana. Kĩla mũndũ ekwata 50-50. Kĩndũ, kĩtumi kya kyaitũ kwasya 50-50 nĩ kana nĩtwĩsĩ, mara nyingĩ, iveti nĩsyo syĩkalaa nyũmba, alafu syendaa syĩsisya syana, labda wĩthi mũũndanĩ ũkyĩma, na ũndũ ũla itha methi kũgawana mali kũlingana na kĩla mũndũ wĩ contributie, kĩla mũndũ wĩkĩie nthĩnĩ, na twathi kwa koti, koti yasya yenda kũona wĩkĩie ata. Twasye kĩndũ kĩla twasasya nĩ evidence. Na ĩla kĩveti kyekalile nyũmba na syana, nĩwĩsĩ vau vena evidence ĩla mũndũ ũtonya kwasya nyie netie, twasye 100,000 kana netie kĩno, nũndũ isu nĩ ila syĩndũ mama wetete kwa family, no a contribute, lakini syĩtona kũtalwa ta vesa. Kwoou no kĩtumi tũkwasya mainea kwekeana, anya kĩla mũndũ akwate angalau 50-50. Kana onetha mama vena kĩndũ waitĩie na ndatona kũtala ta mbesa, ndanathimana. Na kĩndũ kĩngĩ nĩtonya ongela ũvu, example ĩsu ya slay queen ĩĩ, nyie ndyasya nĩ a very good example. Nũndũ iveti ila mbingĩ syĩ vaa nza, ila syĩ ũtwaanonĩ, ti slay queens. Nĩwew'a? Kwoou ona tũkasisya ĩ percentage ya ala tũtonya ĩta slay queen. Na kweli ethwa nĩ a very small percentage. Na at the same time tũkĩtosisya ĩ, iveti, tũkasisya ona percentage tũkasya iveti ila syĩ ũtwaanonĩ na iveti ila twĩta slay queen nĩ siana. Nĩ kenda tũkethĩa ĩ, nĩtwĩthĩwa twĩ kweli twĩ fair kwĩ iveti ila syĩ mũsyĩ. O ta ũla Agnes wasya, ala me mũsyĩ nũkũthũkũma vau nyũmba. Ũsu wĩtawa wĩa full time, by the way. Kwĩthwa wĩ nyũmba, ũsũvĩe syana, ũũĩe syana, ũũĩe mũsee, ũvũe ngũa, ũthambe nyũmba. Wĩa ũsu ndwĩsa kwoswa ta kĩndũ ũtonya wĩkĩa an amount of money ya kũĩva, nũndũ mũndũ ũsu ndaũnengwa allowance at the end of the month. Kwoou ti kĩndũ tũtonya asya nĩ quantified. Nĩwene? Kwoou nũseo kwĩthĩa ĩ, ona makwata 50-50, ũtonye ũsoke ũlilikane, mala maingĩ ona ma iveti kana ũtwaanonĩ mwatiana, Wĩthĩaa kĩveti kyo kyendaa na syana. Kwoou ona syanengwa ĩ 50-50, 50 ĩsu bado ĩendaa kwĩ syana, ona ethĩwa mũsee bado no kũ maintain. Kĩveti kyo na wĩa a bigger chunk ya wĩa ũsu. Kwoou nĩkyo kĩtumi wona FIDA ithi twenda kweli ĩ 50-50 ĩthwe ĩ actualized, nĩ kenda iveti, amami, amwaitũ ala me mũsyĩ, methĩwe nĩmeũkwata kĩla kweli matonya ũkwata. Ũndũ ona ya mathi kotini, vai ũndũ tũtonya kwasya contribution ya kĩveti kĩĩ ĩnaĩ 500,000, ũndũ nĩtinathambasya nyũmba kana kĩkaua. Na ĩtiĩwa judge, ĩtiĩwa judge kana magistrate, we mwene kũ quantify. Kwoou twĩthĩwe na ĩsu tũkatia ũu twĩtia ĩ kĩndũ in the open. Kĩndũ kweli kĩtatonya kwĩthwa kĩ quantified, tũyĩsa ũmanya kĩ quantified ata. Nĩkyo kĩtumi twenda kwĩthwa na kĩndũ kĩandĩkĩtwe, kĩndũ clear, nĩ 50-50. Kwoou mũndũ ũsu aumya, ethĩwe we na 500,000, tũkamanya kweli ekwata 250, nake kĩveti 250, na andũ maitaanĩsya nzĩa. Na yu vu kwa nthĩnĩ wa mĩtwaano, nĩtwonaa kana kwĩthaa na mĩtwaano mĩthemba ĩlĩ. Kwĩ ala meũtwaanĩa kanisanĩ, kwĩ angĩ maendaa kotini kũtwaana, lakini ve mũtwaano ũngĩ wa kamũsyĩ ĩno, eka nũke twĩkalany'e. Yu ta vau, ĩla andũ mate na mathangũ ma kana ĩtwatwaanie, no andũ mokĩte mekalany'e, na vu mavika na kũtiana. Maete makwani mwĩkĩaa mĩtalatala ĩkũ, kana nĩ nzĩa syĩkũ mwosaa, nũndũ andũ atha ndwĩsĩ kana o w'o mene now'o kana ĩtwatwaanĩte, kana mwĩkĩte o kwĩkalany'a. Kesi ta kyu yathi kotini, magistrate nũsisasya, kwĩna syĩndũ ũsisasya kwanza enda ku establish kana kwena marriage. Na no kĩtumi tũkwambĩa iveti nĩ ũseo mũthi mũ register marriages. Ata vena sheria ĩnasisye, Attorney General anasisye ata asu matwaanĩte ya customary, ĩno ya kũtwaa ng'ombe kana kũtwaa mali, mathi mandĩkĩsye, vena certificates syĩkũnenganwe sya all types of marriages, ata isu syĩ customary. Na nĩ ũseo ta kĩveti ũmanye kana nũtwaĩtwe kana ndũtwaĩtwe. Na ĩla nzĩa ũtonya ũmanya nũtwaĩtwe nĩ kwĩthĩwa na certificate ĩsu. Sheria nĩyabadilika. Kenda wese kũsimama kwa koti wasye we nũtwaĩtwe, nĩwenetwe kwĩthĩwa na certificate. Kũu nĩ ũseo andũ mathi kwa Registrar of Marriages, maregister ndoa syoo. Nũndũ mwathi kwa koti, koti kĩndũ kya kwanza ĩkũthi kuangalia nĩ mwatwaanie, na nĩ nzĩa ive isu mwatwaanĩte. Na sai kwa sheria, no nzĩa ina nĩsyo syĩtĩkĩlĩtwe. Kwĩna isu ya kanisa, kwĩna ya civil, na ya kanisa kwĩna isu sya other religions, either nĩ Hindu, Muslim, syĩvo, na kwĩna isu ya customary. Na customary nĩ lazima ĩkwatĩlĩwe ũndũ ũla custom syeletwe. Kenda etha custom syasasya kwa mali weletwe ũtwaa mbũi itatũ, na kũnengane mbũi ĩmwe, mwathi kotini, ndũthi kwasya ati nĩmũtwaanĩte. Koti nĩkũlea, yasya customary yasĩtye ũtwae mbũi itatũ, naku watwaĩte ĩmwe, kũu ndwatwaana ũndũ ũla mũelete. Kũu andũ ma, onetha nĩ isu customary, andũ makwatĩlĩle ũndũ ũla yeletwe kwĩkwa. Ĩĩ, na ĩndĩ nĩkwatya andũ no maendee na kwĩw'a, ketha mũndũ ndakaũkenge aũkwĩe, aĩ nĩtũtwaanĩte. Ketha nĩ isu ya kũtwaa mbũi, mũhakikishe watwaa mbũi. Na ĩndĩ ve ĩvinda, ve kĩndũ kĩngĩ kĩũkĩa andũ amwaitũ kũya mũsyĩ na amwaitũ angĩ wĩthĩa mayĩsĩ kana ve mũvea wa ũtetea FIDA. Wĩthĩa ĩla mũndũ mamina ũtwaana na imwatia nzĩa ĩla yaĩlĩte, nĩtwonaa asyai nĩmavikĩa na kũnenga amwaitũ vamwe na mũũme kana nyũmba ĩsu New Yorker, makamũnenga kĩtheka, makamwĩa, "Kuma ũmũnthĩ inyangany'a kana mũkangany'a, kĩĩ nĩ kĩtheka kyenyu vala mũkaĩma." Lakini ũka ũkethĩa ĩvinda yĩmwe mbanga nĩyũkũka ũkethĩa mũũme nĩwavika ũkw'a. Na ĩndĩ amwendwethe kana ala tũmetaa ma brothers ma mũũme maivikĩa na kwosa kĩtheka kĩĩ. Nĩ nzĩa yĩkũ mũĩkĩĩthasya kana amwaitũ atha me mũsyĩ na mũno mũno kuma ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba, ala matesĩ kana kwĩ FIDA, nĩ nzĩa yĩkũ maĩle kwosa nĩ kana kũĩkĩĩthya kana ketha nĩ kĩtheka kĩĩ tũkĩtaa ancestral land kana kĩla manengiwe nĩ asyai, kĩveti nĩkyavikĩa na kũsũvĩa na kũtiĩwa vandũ kwa andũ amwendwethe kana ma brothers ma mũũme kwosa kĩtheka kyu? Ũndũ wa mbee, watiĩwa, ĩla mwanengiwe, mwanengiwe nũndũ ĩ kyenyu mwĩtethya kyo. Na mũianengwa nũndũ wa kwĩthĩwa ve mũsee ũsu wĩ ku ũla ũtonya kwĩthwa etĩtwe na yu ĩ watiwa. Na watiwa, watiwa ata? Watiwa wĩ kĩveti kyake, watiwa wĩ na syana, na no kweli no wendo, novo kwĩthĩwa, no kwĩthĩwa ĩngĩ, vau novo ũthũkũmaa, novo ũĩmaa, ũkakwata lĩu, ũkakwata lĩu ũsu ũkata, ũkakwata mbesa sya kũsomethya syana na maũndũ angĩ. Kwoou ndiene kĩtumi kya kwĩthĩwa brothers kana sisters matonya ũka vu na kwĩthĩwa nĩmenda ũsa kĩtheka kĩla wanengiwe, kĩthĩwa kĩ rightfully kyenyu. At the same time, no ũseo kũneena atĩ vaa FIDA ithyĩ nĩtũtetheeasya cases sya mũthemba ũsu, na tũtetheeasya nzĩa yĩva? Nĩtwĩthĩawa na kĩla twĩtaa, woka FIDA, kĩla kya mbee tũkĩtaa kũkwĩa, kũkũadvise wĩke wĩna thĩna ta ũsu, ve kĩndũ twĩtaa mediation. Mediation ĩsu ĩ, ĩthĩawa nĩ nzĩa ya kwĩkala nthĩ, tũketa a brothers na tũikwĩta, na ethĩwa ona na asyai mevo, tũkekala nthĩ ithyonthe, tũyĩthwa na mũndũ ũsomeete wĩa ũsu wa mediation. Mũndũ ũsu ũmũtetheeasya, na wĩa wa mũndũ ũsu ti kũmũtavya mwele ĩka ũũ kana ũna. Wĩa wa mũndũ ũsu nĩ kũmũtetheesya process ĩsu mũthi, process ĩsu nesa. Na kweli process ĩsu, eka twasye vaa FIDA ithyĩ nĩtwĩw'a twĩna ũtanu mũnene nĩ kwĩthwa andũ nĩmaembraceĩte, andũ nĩmetĩkĩlĩte kũka na makeka mediation. Na kweli success nayo ya i mediation ĩ vaa ĩũlũ, ũndũ saa ii twĩ nĩ record kĩndũ ta 70%. Kwĩthwa andũ nĩmakũka na makekala nthĩ, makew'ana, ũkethĩa family kweli nĩsyĩtĩkĩla, na kweli kĩveti kĩĩ kyaĩ kĩveti kya brother itũ, na no kyele ĩkala vaa kĩna syana syĩva, syana isu syĩva no sitũ. Kwoou keka tũeke kĩveti kyu kĩkala vu mũũndanĩ ũsu, nĩwene, kana kĩthekanĩ kyu. Alafu tũkethĩa ĩla ĩngĩ wĩthĩaa case imwe 30% ĩla yu ĩte successful, twĩkaa ata? Nĩtũtetheeasya bado iveti, iveti ũtwaa case isi kotini. Na ve ĩla ĩvinda wĩthĩaa FIDA ĩngĩ nĩtwendaa kotini na tũkethĩwa vu nĩtũkũtetheesya. Yani, vaya kũtetea case ĩya. Lakini ũkethĩa onaitũ FIDA ti atĩ twĩ kũndũ kw'onthe Kenya. Kwoou ve ũla twĩkaa, twĩtaa kũ-train iveti. Tũkasi train syathi kotini ĩ, wathi kotini wele ĩka ata, wele ũsũngĩa makũlyo ata, wele ũdeal na case ĩ yaku ata. Na itũ vaa ĩtina twĩthĩawa bado tũi follow up, tũkethĩwa nĩtũmanya, ũnaendie kotini ĩyo, ũneiwa ata, na yu ĩ wele ĩka one, two, three. Na ũkethĩa kweli iveti nĩsiũsinda, nĩsiũkwata itheka syao. Kĩla nyie nĩtonya encourage iveti nĩ kwĩthĩwa weethĩwa wĩna thĩna ta ũsu, kũna simũ kũu kwitũ FIDA. Twĩna ovisi vaa Kenya, twĩna ovisi Nairobi, Mombasa na Kisumu. Na kũla kũngĩ kw'onthe ũtatonya ũvika ĩ, no twĩthĩawa na namba ya simũ, ũkakũna simũ, ũkaelesa thĩna waku na iyĩthĩwa. Ethĩwa ndũvika ovisi wa Nairobi kana wa Mombasa, wa Kisumu, ve ũla bado ũtonya ũtetheesw'a o kũla ũĩ. Lakini ũla ũseo nĩ kwĩthĩwa andũ maume thĩna ila me nasyo manene, no kenda thĩna isu, mũno mũno iveti tũtethanie. Nũndũ ĩla kĩveti kĩna thĩna, ona kana, kana syana syĩna thĩna. Na nenda kwongela, mwanengwa kĩtheka ta kyu, kĩndũ mwaĩlĩte kwĩka nĩ ona mũsee atambĩte kwĩtwa mũthi mũ transfer. Nũndũ nĩsĩ kĩtheka kyu kĩ kwa ĩsyĩtwa ya father in law. Kwoou mwanengwe kĩvandĩ kyenyu na mwewa vu nĩ mũthi kũĩma vu, mũthi mũkũlye mũnengwe subdivision, mũthi kwa lands office surveyor, okay, asye boundary nĩ kuma vano mpaka vano, ĩno nĩ andũ ana, alafu mwĩ sign transfer, alafu kĩtheka kĩthwa kyenyu. Na ĩtha nĩ mwĩkie ũu na mũsee etwa, so ũkĩka kĩndũ kĩtawa succession. Ona woka FIDA nĩtũkũtethya kũthi kotini kwĩka succession, kenda ĩsyĩtwa ya title deed ĩkĩthwa nĩ ya, kenda ũendele, ndũtonya kũlũnzwa syĩ na mũndũ nũndũ nĩwe wĩna title deed ya kĩtheka kyu. Na tũ nthĩnĩ wa maũndũ makonanĩtye na ũtheka, nĩwĩthĩaa mũno mũno ta Ũkamba, ithyĩ tũ nũndũ tũumĩte Ũkamba, nĩwĩthĩaa kana ve mũsee ũkaa akatwaa kĩveti kya mbee. Na tũyĩkala ta myaka 10 ndakola kĩveti kyu. Vaa ve mali ĩla ũtwaĩtwe, ũndũ mwamina kwasya, ti lasima yĩthe mali nĩ kĩmbesa, nĩwĩthĩaa sacrifice ya mũndũ kũsyaĩa kana, kũtuta nyũmba, kwoou ũsu no wĩa mwĩthaa mũtalĩte. Nĩwoka ĩtina wa myaka 10 nĩmavika na kũtiana na mũũme watwaa kĩveti kĩngĩ. Wĩthĩaa nĩ iveti ilĩ nĩmekũkitĩa mali, na yu kĩveti kya mbee wĩthĩa nĩ takyo kyavikĩa na kũthi kana kũlũngywa. Yu mwosa nzĩa ĩsu ata, vala ve iveti ilĩ mũsyĩ ũmwe na kĩmwe kyavikĩa kũthi, nĩ kana kũtala nĩ faida wĩkũ kana nĩ input yĩkũ ũvikĩte na kũete mũsyĩnĩ ũsu atanamba kwĩka ata kũtiana na mũũme? Kĩndũ kĩla sheria ĩkũnengane, kĩndũ kĩtawa law of succession, ĩasya kĩla nyũmba ĩna mali yake. Kwoou mũndũ, mwanaume ũno, na kĩveti kyakwa ũtambe, ve na mali yoo. Na wa kelĩ, ve na nyũmba yake na mali yake. Wa tatũ ena nyũmba yake na mali yake. Kwoou ona meinea kwatĩanĩa kana ona akw'a na menda kwĩka succession, nyũmba ya mbee yosa mali yake. Kwoou ũno wũkie katatũ, ndatonya kũka kwasya enda mali ya ũno wa mbee, kana wa kelĩ. We na mali yake, na pia nũkwonyesha ũndũ ũla makwatĩe mali ĩsu vamwe, alafu me divide. Kwoou ve na kĩla nyũmba ĩũngamaa. Kũu nĩvethaa na nzĩa ya kwasya, ithyĩ tũtanĩte ta myaka 10, mũkavikĩa kwĩkĩa mĩtalatala mũkona enyewe myaka ĩthĩ 10 waĩle tha ũmanthĩte, nĩ kana mũkavikĩa na kũtetheesya kĩveti kyu kĩkakwata haki yake. Na ĩndĩ nĩtũnonie ve nyundo ĩnatindie, ve kĩveti kĩnavikie na kũlunjwa kĩyongesya kana ũtelinĩ mũnene wa vaa Olive, na tũnonie kana nĩmũnatwaisye mũandamano kana mũatĩanĩo wa mũuo, ĩla twĩtaa peace demonstration, mayasya kĩveti kyu nĩkĩnavatiwe haki yakyo. No welesye amwaitũ nĩkĩ mũnosie ĩtambya yu kwasya kana kĩveti kĩĩ nĩkĩnavatiwe kwongesya kana ũtelinĩ? Kyaw'o, kyaw'o, ndyene kĩtumi kya kwĩa kĩveti kĩikonje kana. Ũndũ vai vandũ kana katew'ĩa nza. Na vai vandũ kana kataya. Nĩw'o. Kwoou kwĩthĩwa nũũtavya kĩveti kyumaalũke vandũ ũtelinĩ, aĩ nũndũ ĩkyonza kana. Ĩsu ũndũ wa mbee ona nĩ ta violation. Nĩ ta, tũtonya ũmĩta, nĩ weka twasya kĩndũ kĩthũku. Kĩthũku mũno. Nĩ kĩndũ kĩthũku mũno. Kwĩthĩwa kĩveti kĩ ũla kĩĩka, nĩkyetie kana, Ngai nũkĩnengie kana, kĩveti kĩĩ kĩkĩte ũsũvĩa kana kaa, na kana kaa vai kĩndũ kĩngĩ kĩtonya ũya. Ona kalika vaya ũtelinĩ kaiya, nĩ kana ka kũnga. Kwoou ũsu w'o lĩu wako. Kwoou ndyene kĩtumi kya kwĩthĩwa nĩtwĩa kĩveti kyumaalũke kana kĩikonje kana. Kĩla kĩnatumie tũthi streetinĩ na tũ cause demonstration nĩ kwĩthĩwa twĩenda ũ pass message ya kwamba iveti twĩ na wĩa, na nĩtwĩthĩwa na wĩa ũtatonyeka nĩ mũndũũme. Wĩa ũsu witũ wa kũea syana, wĩa wa kwĩthĩwa nĩmaeaa syana na nzĩa ingĩ, lakini ve ila kweli Ngai watũnengie nĩ sitũ ithi iveti. Ta kwonza kana nĩ wĩa wa kĩveti. Tena mbee kwamba ũkua o myei 9 nĩ ũndũ wĩ wito no wĩa, na no wĩa ũtonywa no kĩveti. Kwoou ĩ, tũelewe tũi appreciate iveti, na tũi appreciate na nzĩa yĩva? Kwĩthĩwa ona wethĩa kĩveti ta kyu kyonza kana, ona ĩ ũteli ta yu nĩsyele wosa lesson nene mũno, na kĩndũ ta kyu ikethĩwa ĩngĩ ona vaya ũtelinĩ kũkethwa kwĩna ka section yĩ mekĩĩte kando ya kwĩthĩwa kĩveti kyoka na kana kĩkethwa kĩ comfortable kĩkala vu kĩkonza kana nesa na kĩia lĩu kiumaalũka kĩthi. Ethĩwa ona twĩthĩa ĩngĩ ona institution ona vala tũthũkũmaa, ona maovisi yu nĩtũ encourage andũ. Ai kĩveti ethwa kĩna kana kanini, ũkethĩwa mpaka mwĩna vandũ vethwa mũtonya ita nursing. Nursing kind of, kũkethwa kwĩna ka space kala mũndũ atonya ũkona kana, ona no ũke na mwana ĩngĩ, mwana nĩwĩthĩaa ndew'a nesa. Ũkethĩwa vandũ vaku va kwĩthwa ndũthũkũma wĩanĩ, no ũtonya ũthi wĩanĩ, no ũkathi na kana na mũthũkũmi. Ũkekala vaya no ũkethwa na masaa ma kũthũkya kana. Nĩ kĩndũ twele embrace ũla twendete, nũndũ yu ĩ, ti ĩla ĩvinda amwaitũ mekalaa nyũmba mayonja syana kana maiea syana. Nĩ ĩla ĩvinda yu kĩveti kĩũthi kĩkamantha, nake mũũme akamantha, makoka vamwe maka put kĩla mathũkũma makakĩkĩa vamwe. Kenda makethwa nĩmewĩa syana syao na kũia nesa. Kwoou twĩthĩwe tũnaendie kũya nĩ kenda tũelimishe iveti ya kwamba vai vandũ ũtonza kana, vai vandũ ũtekala nthĩ ũkanenga kana lĩu. Ũndũ naw'o lĩu nĩ right. Ĩĩ, nĩ right ya kana. Kwoou ethĩwa ũinenga, ũndũ ũnenga kana kũu lĩu ĩla keũnda lĩu, wĩthĩwa ũikavata right yaku. Na ũndũ ũla pia tũkwasya nĩ ĩla silikalĩ nĩtona kũnengana smoking zones, vala andũ menda kũsmoke mathi makasmoke vu. Mbona metona kũnenge iveti vandũ kĩveti kĩtona kũthi kwĩkala nzĩ wonje kana na wĩthi ũkyendelea na wĩa waku taoni? Nĩkwatya amwaitũ kuma ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba nĩmũvikie na kũkwata, kana nĩmũvikie na kũelewa kana amwaitũ wĩ na ũthasyo wa kwongesya kana kĩla vandũ, nũndũ ũsu nĩ ũthasyo waku, na kana vailĩ ũngĩ kaĩsaa no kwonga kwĩ weka. Kũu nĩ mũkwĩthĩwa na ũthasyo kwongesya kana kũndũ kw'onthe. Na ĩndĩ tũtanatiana na ataalamu ala kuma mũvĩanĩ wa FIDA, nĩ saa ingĩ twĩ na ĩkũlyo ĩũlũ vau mũvĩanĩ ũsu wa syana. Nĩwĩthĩaa kana mũtumĩa nĩwavikĩa na kũtiana na kĩveti, na ndatia ũyĩthĩa, like, ndekumya mbesa, ndeũmanya kana ku, kana ĩkaĩsaa, kana ĩkaĩle ũthi sukulu. Wĩthĩa ona ndeũnengana ona silingi. Nĩ nzĩa syĩkũ mũvikĩa kwosa nĩ kana kwĩkĩĩthya kana kĩveti kĩu nũndũ kĩyaakwata kana kĩweka, kana kaa kethaa na ĩthe, na wĩthĩa ĩthe avikĩa na kũtia nĩ, Wĩthĩaa nĩ wĩa mwingĩ kwa kĩveti, kĩveti nĩkĩkamantha lĩu, kĩmanthe kana kaa kekĩa kyaũ. Kwoou nĩ nzĩa yĩkũmwĩkĩĩthasya kana amwaitũ atha mavikĩa na kũtiĩwa mũio wa syana nĩmavikĩa na kwĩtha manengwa aki yoo. Nũsĩ, sheria yasasya kuwa parental responsibility nĩ 50-50. Mama ndasyaa kana e weka, asyaie na mũsee. Kwoou mũsee ainea, onetha mekwĩkala vamwe, elete pia kũendelea kũ contribute school fees na kĩla kĩndũ kya kana. Ũndũ ũla tũtethasya mama oka ovisinĩ kwaitũ nĩ, kĩndũ kya mbee, twĩmeta monthe me elĩ, ũndũ ũla Barbara asya. Twĩneena na monthe, twĩkũlya mũsee nĩkĩ ũto provide kana. Na methwa kwĩthwa na session ĩsu ya mediation, na ma agree kwa na mũsee nũkũthi kũtũma mbesa sya kana, but me sign parental agreement na makĩw'anĩa vau. Na yavika vandũ ĩla mũsee atatwa mwĩta elea kũka, kana a sign agreement, lakini mwisho wa mwei wavika ndotũma kĩndũ, tũkĩkĩa kesi, twĩtethya kĩveti kwĩkĩa kesi kwa koti. Kwoou kĩthwa sasa nĩ koti nĩyo yanengane orders sya mũsee, eve school fees, anengane mbesa sya lĩu na kĩla kĩndũ kyonthe kana ko kakwenda. Kenda alea kũtũma mũthenya ũndũ ũla welete ũtũma, ĩsu yoka by way of court order. Kwoou alea ũtũma, nũtonya kwĩkwa jail kwa kĩndũ twĩtaa contempt of court. Nĩwalea kũkwatĩa ũndũ ũla court order ya mũnenge. Na ĩngĩ onetha no mũndũ, twasye nũandĩkĩtwe kũthũkũma vandũ. Court order ata nĩnenganwe ĩkyasya mbesa sya kũtethya kana kano sitilwe kuma mũsalanĩ ata sitambĩ site kũmũvikĩa. Kwoou na ye kũu kana ke suffer, na mama nũkwendelea nesa, nũndũ parents monthe nĩmakwĩthĩa makĩka wĩa woo wa parental responsibility. Na kweli ũsu wĩo wĩa witũ. Kwoou iveti ila syĩna mathĩna ma mũthemba ũsu ĩngĩ, no tũmatavye mauma, moke matũtavye na twone ũla tũtonya ũtethany'a. Na ĩndĩ ĩkũlyo ya mũthya nĩ, ve ĩkoani twavikĩte na kũkwata ĩla sivitalĩ mũnene wa Kenyatta Hospital, ve iveti kana amwaitũ mamina ũsyaa masasya kana athũkũmi ala mathũkũmaa nyũmba sya ũsũvĩa mĩĩ yaku kana mortuary nĩmavikĩa na kũkoma namo kana ĩla tũmĩtaa sexual violence. Isu mwosie ta nzĩa yĩkũ kana nĩ matambya mekũ ala mwosa ĩvinda twasye cases sya mũthemba ũsu vala amwaitũ mavika na kũtũmĩwa naĩ? Ona angĩ nĩwĩthĩa nĩmatũmĩawa naĩ me mĩtwaanonĩ. Mũndũ ndoka ndasya, "Mũũme yakwa nũ like ĩla sexual violence kana kũni violate sexually." Nĩ matambya maũ mwosaa kwĩkĩthya kana amwaitũ ona kw'onthe kũla mevo kana nĩmavikĩte me asũvĩĩke? Eka twasye kesi ĩsu no twamyosie na twethĩa kweli nĩkwaĩ na thĩna ũsu na iveti nĩsyaneenie syasya kwĩ thĩna ũsu. Na nĩtwaandĩkie statement na twatũma statement twasya nĩtũatĩĩa ĩ kesi. Eka twasye kwa saa ii kesi ĩsu ĩendee na investigations, no kenda ethĩwa ve iveti kweli sya experience syĩndũ isu, syumalũke na syasye, "Nyie naĩ one of them." No kenda twĩthwe nĩtũũtonya ũmatethya ku, lakini tũyĩsa ũtethya generally. No twaandĩkĩa general statement twasya, ko nĩtũũ condemn act ĩsu nũndũ ti ũseo. Ethĩwa ve syĩndũ sya mũthemba ũsu syendee, syele ũ stop with immediate effect. Na kwoou yu kesi no ĩendee na ũsiswa, no ĩendee na kwĩkwa investigations. Kwoou tũyĩsa comment tũkasya yu vaa ĩvo tũvikĩte saa yu ũndũ nĩ kĩndũ kyendee, lakini nĩ kĩndũ bado twatĩĩe kũ ensure ya kwamba ala onthe meũadmitwa Kenyatta na sivitalĩ ile mbingĩ sya silikalĩ, kweli nĩmethĩwa mena security mũno mũno iveti na syana nini. Nĩ sawa, ũsu nĩtwavika na kũkwata, na ketha amwaitũ onthe ala mwĩtwĩlwele kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba na kw'onthe, kethĩwa wĩ na thĩna ona wĩkũ, wĩthe nĩ mũũme ũkũtie kana nĩ mũũme ũkwema kũ provide kana kũnengana kĩlungu kya kũ support kana, nĩtwavoya kana mũvike na kũneena na atũĩka kuma mũvĩanĩ wa FIDA nĩ kana mũvikie na kũkwata kĩla twĩtaa kwa Kĩsũngũ solution. Ndũkekale vu wĩ mũvinyĩĩe nũndũ FIDA yĩvo kwondũ wenyu. Na ĩndĩ twĩtiana nĩ kyaũ mũtonya kũtavya amwaitũ nĩ kana wĩthĩe ketha mũndũ wavika na ũkwata thĩna wa mũthemba wowote, ona wĩthe nĩ thĩna wa kĩtheka, wĩthe nĩ thĩna wa kana, kana wĩthe nĩ thĩna wa kũtiana na mũũme, nĩ kyaũ ũtonya ũmathuthya kwĩka kavindanĩ kau? Kĩndũ kya mbee nĩ ũndũ ũla twasya mũndũ anene. Nũndũ walea ũneena, wĩkala vau na thĩna isu. Na kũno nza kwĩna andũ matonya ũtethya. Ona ĩtha nĩ thĩna woka FIDA na nĩ thĩna ta ũla tũtatonya kũkũtethya, kwĩna kĩndũ twĩkaa referral, twĩkũtũma kwa ũla mũndũ twĩsĩ ũtethasya na ũtethyo ũsu. Kwoou mũndũ wona nũvinĩwe vandũ, ndũkekale ũkwate depression kana ũkw'e mwito, ũmĩe, kana ũmĩe wĩ weka, ĩĩ. Ithyĩ nĩ iveti, na iveti twendaa kũtetheesania. Woka, watũtavya thĩna waku, nĩtũkũtethya twone ũndũ ũla ũtonya kwĩthwa ũtena thĩna. Na kĩndũ kĩngĩ nĩ kwasya, FIDA yĩ vo nũndũ wa iveti sya Kenya. Kwoou o mũthenya wa Monday, Tuesday, Wednesday, ovisi sitũ sya Nairobi, Kisumu, Mombasa, nũtonya kũkwata ũtethyo wa mũthemba na mũthemba kũlingana na thĩna ũla wĩ naw'o. Woka ovisi witũ kwambĩĩa saa 2 sya kwakya mpaka saa 7. Ovisi witũ wĩthĩawa ũvingũĩtwe mũthenya wa Monday, Tuesday, Wednesday, na nĩtũtonya ũmũtetheesya o kwa nzĩa mbingĩ. Na tena ĩngĩ twĩ ona namba ya simũ ĩla ũtonya ũkũna ĩla wĩ na thĩna, kana ona email address ũkatũma. Isu syonthe nũtonya ũsyĩthĩa website-inĩ itũ. Kwoou twĩ vo nũndũ wa iveti sya Kenya. Iveti sikeumĩe, sikaumĩe, sikethĩwe syĩ na mathĩna, FIDA yĩ vo. Na tena twasye, FIDA nĩnenganaa mpaka counseling services. Kwoou kĩveti kĩkethĩwa ĩngĩ kĩũthi through sexual gender based violence, kana nĩkĩũkũnwa in their marriage, kana ĩkĩthĩa ĩngĩ kĩw'a kĩna stress in the marriage, no kĩtonya kũka vaa na tũineena. Na kũneena nĩkũtetheeasya ona kũvũthya maũndũ. Kwoou nũseo iveti ikamanya, ĩ, FIDA yĩ vo na yĩ vo nũndũ wa itumi sya iveti. Nĩkwatya kĩveti wĩ vu wĩna thĩna wowote nĩwavikĩa na kũtetheka. Na ũsu wĩ ũneeni wa ĩmwe wa ĩmwe, ĩmwe na ĩmwe twĩ na ataalamu kuma mũvĩanĩ wa FIDA. Na ketha wĩna thĩna wowote, ketha mũtwaano waku nũvĩtya mathĩna ta asye mũũme nĩwaũtia na nũkwenda kĩtheka, kana kĩtheka kyaku nĩkyavikĩa kwosa kavindanĩ kala mũũme waku avikĩa na kũkw'a, kana nũkwata kĩla twĩtaa kwa Kĩsũngũ sexual violence, kana kũvũwa, FIDA yĩ vo kwondũ wa iveti, na kũĩkĩĩthya kana iveti kana amwaitũ nĩmavika na kũkwata ũtethyo, kana aki syenyu nĩsyavika na kũsũvĩwa. Wĩ nakwa Patricia Mumbua Kombo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩmwe kwa ĩmwe, vala twendaa amwaitũ kwĩthĩwa nĩmavika na kũkwata yanya isio, kana nĩmavika na kũnengwa ndaĩa nthĩnĩ wa isio. Ĩthi nĩw'o Ũkamba andũ aingĩ methaa na thĩna, hata nakuwa na shida ni vile. Are we done? Yeah. Okay. Okay. Our schedule is extremely tight.